Maragsakan ken napalaos sa panagyaman dagiti mangisursuro. Babaen iti panangidadaulo ni Mr. Daniel Dabalus Tabili, Principal 2 Pakairamanan dagiti agad-adal ken naganak iti Paway National High School. Iti panakalpasen ken panakablessing ti Senior High School building. Ada ito'y ket upat apalapag ken 20 a classrooms para kari iti Senior High School students. Ada ito'y ket inpaay ti Pagcor. Babaen met iti partisipasyon ti Pamilya Carpio ken ti local government unit iti Paway, Ilocos Norte. Alak man nato nga gundaway nga agyaman ng langrona iti Carpio family. Uray pa iti isuda iti nang-initiate tapnon mapatakder dato nga 20 classroom building. Pagyamanan mi uray pa iti adung ayatda iti ili nga Paway. Kasamot iti suporta ti local government unit ket namnamaan ti Pawenyos nga mausar datoy para ti pagsayaatan dagiti Pawenyos youth ket ikariming mausar datoy para iti panagadal ken maiyadal nga nalaing kadagiti anak dagiti agtutubo diti Paway uray pay iti nasyaat nga. Well, napindas meta, nalpasen, na blessan pa yan. Donors, thank you very much kasi they can honor kami nga during graduating na kon matry ko pa lahat sumrek kundete nga classroom which is timultulong kampay nga nagdalo. Ti Senior High School building iti Paway National High School ngayon pa iti Pagcor ket iso iti kadadakkelan na building iti interong Ilocos Norte anaaramid para kariti agad-adal ti Senior High School. Dato ti kadadakkelan nga building ora pa iti In padanon met ni JC Daradar na Lupta, Grade 12 TVL President, kadagiti pada nga agad-adala sa puyuten ken ilalaenda kuma tinaipaaya pagadalan da tapno di kastaket adadupay dagiti makausarto apada na nga agtutubo. Ando ipadanon ko lang ket no usaran tayo nga schoolen grab the opportunity nga mahaan met masyado know your limitation rather kasi dapat lang deto united nga para kanya tay amin dapat lang agsagrap ti adu pa nga estudyante ka deti nga school. Iti sa Baliabangir, maragsakan ni Mr. Tabili, gapu iti pan nakimaysa dagiti mangisursuro, ken agad-adal iti PNHS, karag iti programa akalikagom na ama ipatungpal para iti pagsayatan tinasao a pagadalan. Kinitak dayjay kasada dayjay school improvement plan da. Isu ti panaka-Bible umat diti DepEd data kat di sabay ng SPM. Dagiti dadumang narugyan ti dati nga principal ito yan intultuloy ko at the same time adala tamot dagiti makita tayo nga namnamaan tayo nga pagsayaatan dagiti teachers kun nangruna iti kadagiti ubing dati ko ibagbagat ti DepEd nga para sa bata para sa bayan. Iti suporta nga ipapaay ti munisipyo ti Paway ken ti Pamilya Carpio ket buybuyugan met dagiti mangisursuro iti PNHS tapno di kasta ket agtultuloy iti panagduras ken ditoy anapalaos met iti panagyaman pay dagiti agpapaay iti Paway National High School. Pagyamyamanan mi on behalf of the Paway National High School family, agyamyaman kami ora pa iti Pamilya Carpio. Ora pa iti dati nakapimpintas nga impaida kadagiti people of Paway, especially kadagiti youth kasi dayan makita tayo mat nga nunod dumat ti DepEd hanya kompleto dagiti kasapulan tayo. Ti number one nga itap min ko dagiti parents ngem dayan narikat mot nga itap ti parents regarding ti school building. So dati dublek manan kan haan mi nga hang kami nga mga agyamyaman ora pa ti Pamilya Carpio ora pa ti adung ayatda iti intero nga Paway at the same time specifically ditoy Paway na. Kuna ti principal akaray ito'y atawen ket mausaren ti Pagcor building tangamin ket nairanta para karay ti senior high school students ken dito'y amanayunan pa dagiti mangisursuro ken adda pay mapaspasangasangan na tallo a palapag amay patakder iti senior high school compound tangamin ket kalikagom na amay maysa iti pagyanan dagiti agad-adal iti senior high school. This year
in contact ko ti meeting with the faculty and staff nga mausar data pag core buildingan nga iti pa junior high school at tapay lang amin di kita senior high school sir. class ito. So after the inauguration data building kasalan to lang dati ko kun stand alone nga senior high school ti pagbalir natin jay nga campusan. Since data nga campusan data nga dayay ay senior high school me at the deed of donation to municipality of Paway regarding data lote na. So manayon nanto ti teachers tayo sir. Actually adda idi kalman adda impagada manan nga additional may nga ICT teacher. Abay this January or February adda manan ipatagdad nga 3-story building. Ije mo lang sir. Laboratory ICT laboratory room, TBL room, ken science laboratory. Ti Paway National High School ket adda iti special program na aday toy ket foreign language, aday toy ket ti Maidi Jaya, ket ti Mandarin class, aday toy ket dakkel makatulong iti benneg ti turismo iti Paway, Ilocos Norte. 2012 na pagkasatan ti eskwela nga parte ti eskwela tayo ti Paway National High School ora pa iti special program in foreign language offering Mandarin. And nakita min nga ang mutaymot nga ti priority ti provincial government ket tourism ket makatulong ti tourism ti Paway data. At the same time idi last summer adda training dagiti store owners kada 4x4 drivers and basic Mandarin tapnon maka-communicate da kadagitay turista tayo dito Paway. And tay ko na kon makita mi nga very beneficial ora pa iti panaka offering mi ti Mandarin dito Paway. Dinawat ni Mr. Daniel Dabalus Tabili, Principal 2 iti Paway National High School, kadagiti so amin nga agad-adal ken agpapaadal asa puyuten da amin na programa akalikagom na nga ipatungpal tapno ti kastaket sang sangkamaysada amang sagrap iti duras tinasao apagadalan. Ang main dawdawatek ora pa iti kadagiti komunidad tayo ora pa iti kasi ti namin eskwela haan lang nga Paway ti kasana we are also catering Curimaw umadad toy then Batak adda pa Batak tayo i-cater tayo di Batak so tilang nang ron ng dawdawat tunggal may sa ora pa iti panagmaymesa para tinulong tayo i karimi ora pa kadagiti teachers dito eskwela tayo nga ipaaymi ora pa iti quality education kadagiti anak tayo nga sumurot da ora pa iti 21st century learning skills tayo nga isa ti ipapaaymi kadagiti anak tayo sayang dati eskwela tayo no haan tayo nga tun-uyan ora pa kadagiti adu nga projects na nga ipaay tayo dayay ibagbagan kanayo nga ibagbaga nga ti ayat nga ipaay dagiti naganak ti eskwela ket dayay ti klase nga ayat ti ipapaay da kadagiti anak. Ti Paway National High School ket adda iti populasyon na anasurok 1,200 students. 1,264 dayay as of di June ngam adda dagiti nagtatransferon so mga 1,200